Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, fundu ka reseita husi fundu petrolíferu ne'ebé governu impoin presiza gasta hodi kria dezenvolvimentu ba Estadu no hadi'a povu nia moris, la'ós investe de'it ba iha banku. Investimentu FRSS nian, ami sei haruka, lalais kedas, lei mai Parlamentu, tanba Parlamentu nia funsaun ne'e halo lei. Ne'ebé, ami temi investimentu ida-ne'e FRSS nian, la'ós Estadu nian. Hanesan kbiit ida ba fundu ida-ne'e atu aumenta ninia reseitas. Aumenta ninia reseitas para labele depende demais, depende beibeik ba iha Orsamentu Jerál do Estadu. Mas, ami rekoñese katak ami loloos ne'e buat ki'ik boot haruka hotu halo lei para ita bele moris iha lei nia laran, lei nia okos. Ne'ebé ami sei haree ida-ne'e. Mas, atu fó hanoin de'it katak ha'u la iha ona ideia loloos husi MSSI maka depois bele responde, ita hetan daudaun ona, FRSS mak hetan daudaun ona. Dehan karik katak reseitas balun hodi aumenta nia kbiit, tanba buat ne'e ita tau tiha ketak ba hodi haree ba lalika depende demais ba iha Orsamentu Jerál do Estadu. Atu ko'alia kona-ba reseitas em geral, ita-nia sorte loos duni, ita-nia sorte mak iha tiha fundu petróleu. Kuandu ita iha fundu petróleu, ha'u sei lembra katak bainhira atu halo eletrifikasaun iha Timor tomak, iha deputadus balun, deputada ida dehan katak labele gasta osan arbiru hanesan ne'e, osan ne'e Estadu nian. Ne'ebé, entaun sei lembra katak, muito bem, Estadu riku tebetebes ho fundu petróleu, rai hela de'it iha banku ba, ita lalika uza osan ne'e ba hadi'a povu nia moris. Problema ida-ne'e, problema ita tau reseitas, reseitas fundu petróleu. Ita-nia problema maka oinsá maka ita uza fundu petróleu ne'e ho di'ak. Tanba hatudu tiha ona katak ami mai tinan rua nia laran korrije buat sira-ne'e hotu, tanba sistema finanseiru ne'ebé ita uza uluk di'ak tebetebes, mas depois grandes opções de plano mai estraga buat hotu-hotu. Hodi agora mak foin korrije, korrije, korrije. Problema la'ós fundu petróleu, ita hetan tiha, ita bele dehan katak riku boot. Riku boot tanba osan barak iha banku. I labele uza tanba ne'e lae.